Dewch ni wyddio. Diolch yn ei ti unwaith eto ddew am y fraint o cael dod ger dyfron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di. Tyr lawr ein plith. Arwain ni yn ein addoliad. I ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth. Ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Ein hoedfa nesaf pnawn sy'n hanner awr wedi 3. Ond nos iau yma sy'n dod fydd ein cwrdd gweddi misol am hanner awr di 7 drws nesaf yn y neuadd. Wrth i ni gymryd y casgliad gen i aros ar ein heistedd i gan i Emyn 5, Molianaf enw'r tad o'r nef am waredigaeth ddryd. Emyn 5 gen i aros ar ein heistedd. Daw yn darlleniad o'r epistol Paul at y Rhufeiniaid, yr ail benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Rhufeiniaid, yr ail benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Oherwydd paham diesgus wyt ti o ddyn pwy bynnag wyt yn barnu, cynnes yn yr hyn yr wyt yn barnu arall, yr wyt yn dy gondemnio dy hun, cynnes ti yr hwn wyt yn barnu, wyt yn gwneithir yr un pethau. Eithir ni awyddon fod barn Duw yn ôl gwirionedd yn erbyn yr rhai a wnant gyfryw bethau. Ac a wyt ti'n tybiad hyn o ddyn, yr hwn wyt yn barnu'r rhai sydd yn gwneithir y cyfryw bethau a thithau yn gwneithir yr un pethau ydy hengi di rhag barn Duw. Neu wyt ti'n diastyru golyd ei ddaioni ef a'i ddioddefgarwch a'i ymaros heb wybod fod daioni Duw yn dy dywys di I edifeirwch. Eithir yn ôl dy galedrwydd ath galon y ddiedifeiriol wyt yn trysori ti dy hun ddigofaint erbyn dydd y digofaint a datgyddiad cyfiawn farn Duw. Yr hwn a dal I bob un yn ôl ei weithredoedd. Sef i'r rhai trwy barhau yn gwneithir da a geisiant o goniant ac anrhydedd ac anllygredigaeth bywyd tragwyddol. Eithir yr rhai sydd y gynhennus ac anifydd i'r gwirionedd eithir yn ifydd I anghyfiawnder y bydd llyd a digofaint. Trallod ac ar bob enaid dyn sydd yn gwneithir drwg, yr iddew yn gyntaf ar groegwr hefyd. Eithir gogoniant ac anrhydedd a thangnefedd I bob un sydd yn gwneithir daioni i'r iddew yn gyntaf ac i'r groegwr hefyd. Cynnes nid oes derbyn wyneb gerbron Duw. O blegyd cynifer ac abechasant yn ddiddedd a gyfrgollir hefyd yn ddiddedd a chynifer ac abechasant yn y ddedd a fernir wrth y ddedd. Cynnes nid gwrandawyr y ddedd sydd gyfiawn gerbron Duw, ond gwneud thirwyr y ddedd a gyfynheir. Cynnes pan yw'r cynhedloedd yr rhai nid yw'r ddedd ganddynt, wrth naturiaeth yn gwneithir y pethau sydd yn y ddedd, y rhai hyn heb fod y ddedd ganddynt, ydynt ddedd iddynt eu hunain. Y rhai sydd yn dangos gweithred y ddedd yn ysgrifenedig yn eu calonau a'i cydwybod yn cyd-ystyleithu a'i meddyliau yn cyhyddo ei gilydd neu yn esgusodi.
yn y dydd, y Barnu Dirgelion dynion, yn ôl fe fengil i trwy Iesu Grist. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd Dduw. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dyfron, i cael dod i geisio dy wyneb, yn dod o flaen o'r seddfaint o ras ac yn dod trwy heiddiannau, dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch am y ffordd sydd wedi ei hagor, yn diolch bod modd i ni fel dy blant, i alw ar dy enw. Ac o Dduw, i ni yn gofyn i ti drwy garhau wrthym o'r newydd, a bydde ti yn gweld yn iawn i fod yma gyda ni yn ein hoedfa, a bydde ti gyda'r blant ar hyd a lled o wlad, yn ystod yr oedfa hon ac yn ystod gwahanol oedfaon fydd yn digwydd yn ystod y dydd, a bydde ti yn gweld yn iawn i fendithio yn y dyddiau tywyll yma. I ni'n gofyn o Dduw i ti agosau. Bydd pob un ohono ni'n ymwybodol dy fod ti'n agosau. A byddwn ni'n gallu tystio dy fod ti yma. O Dduw, gad i ni wybod, gad i ni fedru disgrifio beth yw'r profiad o fedru dweud dy fod yma. I ni yn credu hynny ac yn tystio dy fod wedi yn y gorffennol ac i ni yn ddiolchgar am y degau ni wedi bod yn dy di ac yn gallu tystio dy fod wedi bod yno ac yn ar y degau hyd yn oed fwy yn teimlo y presenoldeb mewn ffordd fwy real. Ac fel cenedl i ni'n gallu tystio dy fod wedi bod yma mewn ffordd grymus iawn, yn arwain yn eidiau at y ti dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn, y cawn ni brofi o'r newydd, mewn ffordd nad ydyn ni wedi brofi o'r blaen, dy bresenoldeb yma, a byddwn ni'n gallu dweud, dy fod ti wedi gweithio yn ein plith, yn agor llygaid deillion i weld ei hangen, yn perydd blant dy ddyrchafyd i fwy, gad i ni brofi beth yw gwir addoliad, a byddwn ni yn dy foliannu di, gorywch pob enw arall. Na fyddwn ni'n llawn balchder a'r hunan hyd yn oed wrth addoli, na fyddwn ni am dynnu sylw atom ni ein hunan, i ni'n gweddio Dduw, bydd ti'n helpu ni i wybod beth yw ceisio dy wyneb di, i ddyrchafu dy enw di, gorywch pob enw arall. O Dduw, i ni yn gofyn felly a bydde ti'n trigarhau wrthym yn ystod yr oedfa trwy gydol y dydd. Ni'n cyflwyno'n hoedfa yn ystod yr wythnos, i ni'n meddwl am ein cwrdd gweddi ni o Dduw yn y Gymraeg ac yn gweddio a bydde ti'n rhoi dy gweddiau i ni ei gofyn. A bydde ti yn peri hyd yn oed nawr a byddwn ni yn gallu edrych ymlaen at yr adeg honno, at yr awr honno, lle byddwn ni yn gallu profi dy fod ti gyda ni, dy fod ti yn cynhesu'n calonau ni, yn peri bod ein heneidiau ni ar dan wrth i ni alw ar denw, ac byddwn ni'n gwybod fod na ateb i'n gweddiau ni, dy fod ti wedi ateb hyd yn oed cyn i ni ei gofyn. Felly o Dduw, i ni'n gofyn i ti drwy garhau bendithiau diogela ni, ni'n gofyn am dy ofal droson ni yn y dyddiau yma. Ni'n gwybod o Dduw, y mwyaf byddwn ni'n dy geisio di ath wasanaethu di, y mwyaf fydd yr un drwg yn ffyrnigo, ac yn gofyn felly i ti'n cadw ni, i gadw'r dystiolaeth ac i ni'n hamddiffyn i rhag ymysodiadau'r un drwg. Ter di'n pli, tywallt y lan ysbryd arno ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu Emynau 250, Tyrd Ysbryd Sanctaidd, Rhod y Wawr, Datguddiad Ddyfnion, Bethau Duw, Eglura unir enw mawr a gwna'n heneidiau'n meirwn fyw. 250 yn ei sefyll i'w chanu. Byddai'n testyn o Rhufeiniaid yr ail benod ac adnod 16. Rhufeiniaid 2 adnod 16. Yn y dydd y Barnu Dirgelion Y Galon, yn ôl fe fengil I, trwy Iesu Grist. Nawr ar ddechrau epistol Paul at y Rhufeiniaid ni'n gweld sel yr apostol, tuag at Grist, tuag at yr Efengil. Os ewch chi'n ôl at y benod gyntaf, ac adnod 16, ni'n darllen y geiriau yma, canys nid oes arnaf gywilydd o Efengil Crist. O blegyd, gallu Duw yw hi iachawdwriaeth I bob un ar sydd yn credu. I'r iddew yn gyntaf a hefyd i'r groegwr. Does dim cwilydd ganddo fe, a mae am I bawb wybod hynny. Fe wneud y sefyll dros yr Efengil. Ac yna, yn yr ail benod ar rhan o'r testyn, mae yn dweud yn y dydd y Barnu Dirgelion Y Galon a'r darn yma yn ôl fy Efengil I. Mae yn pwysleisio fy Efengil. Mae'n ei alw yn Efengil iddo fe ei hun. Mae Efengil fe yw e. Ei fod e'n pwyso, yn credu. Mae'n barod I sefyll dros Grist dros yr Efengil. Beth bynnag a ddaw. Ac I ni'n gwybod bod hwn yn wir i'r apostol Paul. Mae falle bod yn rhy hawdd I ni gallu dweud y geiriau hynny, bod ni'n fodlon sefyll beth bynnag a ddaw, ond yn aml iawn pan mae'r adeg yn dod, a mae rhaid I ni sefyll a gwneud safiad dros yr Efengil,
Falle bod ni'n ffeindio fe'n anoddach. Yn hawdd dweud mewn oedfa, ond ddim o'r rhwydd pan yn y gweithle falle, neu yn y teulu, neu be bynnag yw'r sefyllfa. Nad ydyn ni am gyfaddawdi. Yn bod ni'n fodlon dioddef. Disgrifia Spurgeon fod hwn yn debyg i'r milwr sydd yn mynd i ryfel dros ei frenin, yn dal y faner yn uchel, yn ei chwifio heb gyfaddawd, bod nhw'n mynd i'r gad, ac bod nhw'n fodlon ymladd dros y brenin, be bynnag addaw, dros ei harglwydd, dros yr arweinydd. A sawl un sydd wedi teimlo'n gryf dros yr achos, dros yr un ac yn ymddiried fod yr arweinydd, y brenin, wedi dweud, mae achos da yw hyn, a bod nhw'n fodlon mynd. Ac hyd yn oed, os yw'n golygu bod nhw i ffwrdd o'i teuluoedd nhw am fisoedd ar fisoedd, hyd yn oed, hyd angau, a bod nhw'n marw, bod nhw'n fodlon. Falle bod yna'n darlun anodd i ni heddi gweld y brwdfrydedd hynny, falle ddim yn mor gyfarwydd ag yn ein gwlad ni yma, ond efallai i ni wedi gweld gemau rhyngwladol, pêl-droed a rygbi, ni'n gweld cwpl yn y byd nawr yn dydyn ni, ac efallai wrth i'r anthemau gael eu canu, i chi wedi gweld, neu falle ar ôl sgorio cais neu gol, chi'n gweld nhw'n dal y bathodyn y wlad. Maen nhw'n dal y Cris yn dyn, a falle maen nhw'n codi'r Cris lan ac yn rhoi cusan i'r bathodyn, a chi'n gweld nhw, maen nhw'n dal, maen nhw'n pwyntio at y bathodyn ac yn atgoffa pawb, dwi'n rhan o'r wlad hon. Dwi'n cynrychioli fy ngwlad i, dwi wedi sgorio dros fy ngwlad. Chi'n gweld y brwdfrydedd? A ni'n ei weld yn awr yn ystod yr gystadleuaeth yma sy'n mynd ymlaen. Y balchder. Faint o falchder sy'n gael yn y pobl yma dros ei gwlad, dwi ddim yn siŵr, ond maen nhw sicr yn falch bod nhw wedi cael nhw yw'r gorau. Mae'n lot o hunan falchder fan hyn, nhw yw'r gorau yn cael ei dewis i'w gwlad. Ond mae yna rhyw fath o gariad tuag at ei gwlad hefyd siŵr o fod. Ond mae hwn yn dod mor fyr. Ond dwi ddim yn dod yn agos at yr apostol Paul. Cymaint mwy yw yr efengyl i Paul. Mae e'n chwifio ei liwiau yn gadarn, chwifio'r faner. Mae e mor frwdfrydig dros yr efengyl. Mwy nag fydd unrhyw un, os ych chi'n ennill bob un cwpan y byd am yr 20 mlynedd nesaf, mwy na hynny. Mwy na rhywun sy'n mynd i'r maes y gad yn cael ei lladd dros yr achos. Mwy na hynny. Mae cariad Paul at yr efengyl gymaint, ac ni'n gwybod, ni'n gallu dweud hyn, achos ni wedi darllen am ei fywyd e. Ac mi roedd e. Nid dweud yn unig sydd fan hyn. Mae gariad e tuag at yr efengyl, a dyma'r un o'r resymau. Chos yn y benod gyntaf, mae yna ddisgrifiad yn does na o bechodau dyn. A mae'n gweld y brynt ni. Pa mor afiach yw calon dyn. Mae'n gweld difrifoldeb pechod, anfoesoldeb, trais y cyfan. Mae e fel rhyw bydew erchyll, mwdlyd, llawn erchylltra. Ac mae Apostol Paul yn gwybod beth oedd yn ei galon a'r balchder sydd yn ei galon. Mae'n gweld, mae wedi gweld beth yw pechod. Ac felly, beth mae'n gweld fan hyn, mae wedi disgrifio'r rhestr hir yma o bechod. Ond nawr, mae wedi sylweddoli, mae'n gwybod yr unig obaith sydd i unrhyw ddyn am achubiaeth, am waredigaeth, yw yr efengyl. Dim byd arall, dim gwleidyddiaeth, dim athroniaeth, dim cryfydd yr byd. Mae'n gwybod mae'r unig ateb i ddyn i ddelio gyda cymdeithas, i ddelio gyda problemau'r byd, i ddelio gyda'r galon pechadurus, afiach, brwnt, anfoesol. Mae'n gwybod yr unig beth sydd yn gallu gwneud hynny yw fy efengyl, yr efengyl yn Iesu Grist. Dyna pam mae'n dweud, nid oes arnaf gywilydd o efengyl Crist. Dyna pam mae'n dweud, yn ôl fy efengyl i. Dyna pam, mae yna, mae'r cyd-destun yna, mae e'n frwdfrydig ond yw e. Mae hwnna lot fwy na rhyw chwaraewr ar ôl sgorio cais yn dal y bathodyn ac yn pwyntio at ei bathodyn. Mae hwnna lot fwy. Mae'n lot fwy pwysig. Mae hwn yn ymwneud, nid â bywyd a marwolaeth, ond mae hwn yn ymwneud â thragwyddoldeb. A mae Apostol Paul, mae e'n mor frwdfrydig. Mae e'n llawn sel. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr adnod yma ac yn disgrifio barnu trwy Iesu Grist. Dyna beth sy'n digwydd. Yn ail, y barnu Dirgeloedd Y Galon.
ac yn olaf yn drydydd, Barnu yn rhan o'r Efengyl. Wel, Barnu trwy Iesu Grist, adnod 16 eto'r testun. Yn y dydd, y Barnu Dirgelion yn ôl fe Efengyl I trwy Iesu Grist. Nawr ni'n gweld yn yr adnod, fe fydd na farn. Dyna be mae Paul yn dweud, dyna be mae gair Duw yn dweud. Trwy air Duw. Does dim osgoiau, does dim gwadu'r peth. Dydych chi ddim yn gallu chwarae fel lawr, dyfrio fel lawr, chi'n gallu gwneud hynny. Mae gair Duw yn ddigon clir yn dweud fe fydd na farn, bod na ddydd y farn yn dod. Na wybu neb ohonom, ond y tad pa bryd, ond gwyddwn ni hyn, be ni yn gwybod yw ei fod e'n dod. Fe fydd yna farn. Nawr wrth gwrs, fod yr amser yn agosau, ni'n gwybod hynny, mae hwnna'n naturiol I ni ddeall hynny, mae yn agosach heddi nag oedd e ddoe, achos I ni'n symud ymlaen tuag at y dyfodol. Felly, o ran hynny, mae yn agosau, ac hefyd bod yr hyn a ddywed gair Duw o ddigwyddiadau sydd yn mynd I ddigwydd cyn bod yr arglwydd Iesu Grist yn dod yn ôl, yr ail ddyfodiad. Mae'r digwyddiadau sydd wedi cael ei disgrifio yn y Beibl yn digwydd o flaen ein llygaid. Ni'n gwybod hynny, felly mae hwnna'n wyrth yn ei hunan, ond mae hwnna'n ddigwyddiad sydd yn brawf. Sut gall unrhyw un gwestiynu'r peth, mae'n anodd dweud, ond diwe? Mae'r Beibl wedi dweud, cyn diwedd y byd, cyn yr ail ddyfodiad, cyn dydd y farn, fe fydd na ryfeloedd. Ond beth sy'n anhygol, 2000 o flynyddoedd yn ôl, pan ynganwyd y geiriau yma, petai esblygiad yn wir, mi fydd y dyn wedi gwella, a mi fydd y dyn wedi delio â'r rhyfeloedd. Ond I fydden nhw, yn sicr I chi. Yn ôl gwyddonwyr, mi fydd y dyn wedi gwella. Yn sicr ar ôl y rhyfel byd cyntaf, roedden nhw'n meddwl, dyma'r rhyfel I orffen bob rhyfel, ond ymhen chydig o fisoedd ar ôl bron iawn, allech chi ddweud, o ran hanes, misoedd yn unig oedd e. Y rhyfel byd cyntaf, pan o dynion yna wrthi yn chwythu pennau gilydd yn ddarnau I gyd ac yn lladd pobl yn ddidrigaredd, a dyn yn meddwl, rhaid fi dyn wedi gwella, wedi dysgu'r wers, I beidio bod mor barbaraidd a lladd ein gilydd yn y fath erchyltra, a fi dynion yn gallu trafod a gallu gwella gilydd, beth ddigwyddodd yr ail rhyfel byd. Ac yna fe ddarganfyddo nhw rhyw fomiau mawr sydd yn gallu gwasgu bwtwm ac yn gallu dynistrio cenedl, gallu dynistrio gwlad mewn eiliad, a'r amrantiad, holl gwlad wedi dynistrio yn llwyr. A rhag ofn bydd na rai yn llwyddo osgoi'r fath erchyltra, mi fydden nhw'n marw o afiechyd o'r gwenwyn sydd wedi cael ei wasgaru ar hyd y lle. Dyna sut mae'r byd yn dweud bod y byd yn gwella. Ond mae'r Beibl 2000 o flynyddoedd yn ôl wedi dweud wrthyn ni, fe fydd na ryfeloedd, a sôn am ryfeloedd, ac fe fydd hwn yn cynyddu tua diwedd y byd. A beth ni'n gweld? Rhyfeloedd a sôn am ryfeloedd ym mhob rhan o'r byd. Ac yna mae'r Beibl yn disgrifio ni am y tywydd ac am erchyllderau o ran y byd y tywydd, llifogydd, a tsunamis, a daeargrynfeydd, a llosgfynyddoedd. A beth ni'n clywed? Dydd ar ôl dydd, ni'n clywed am rhyw erchylltra, un ar ôl y llall. Ond mae'r Beibl wedi disgrifio hyn I ni 2000 o flynyddoedd yn ôl. A beth sydd yn anhygol, mae'r newyddion I gyd yn dweud hyn, ond ydyn nhw. Achos yr amgylchfyd a'r bod y mwg brwnt sydd yn mynd i'r awyr ac yn dinistio'r haen yr ozon. Ac mae hwnna wedi effeithio ar y tywydd, wrth gwrs, falle bod e. Sneb yn cwestiynu'r fath beth. Ond beth sydd yn anhygol yw, 2000 o flynyddoedd yn ôl, dywedwyd y byd fel hyn. Mae hwnna cyn y chwyldro diwydiannol. Mae hwnna cyn y tremau stên, yn llosgu'r glo ac yn anfon mwg I fyny'r awyr. Mae hwnna cyn i'r ffactrioedd yma I anfon I mwg llawn llygredd ac yn dynistio'r awyr un yna. Cyn yr awyrennau yn cael ei creu, 2000 o flynyddoedd yn ôl, pan o'n nhw'n defnyddio asynod a cyffylod I dynnu cart, cyn I ni gael ceir a loriau a bysiau, cyn hynny dywedwyd a bydd y tywydd a bydd na erchyllder yn digwydd, a mae'r Beibl wedi dweud wrthyn ni, wrth gwrs allan dweud pam wedi digwydd, ond fe rhag dywedwyd a bydde hyn yn digwydd. Nawr mae'r Beibl wedi dweud wrthyn ni cam wrth gam beth fydd yn digwydd tua'r diwedd. Nawr ni ddim yn gwybod pryd fydd y diwedd yn dod. I ni ddim yn gwybod os fydd e'n ganrif arall 500 o flynyddoedd. Ond beth I ni yn gwybod yw mae'r Beibl yn gywir yn disgrifio cam wrth gam beth sydd yn digwydd yn y byd I ni'n byw ynddi.
Petai hynny ddim yn ddigon, ni'n gwybod rhywbeth am farn Duw. O ran yn ddyddiol, pan mae'r cydwybod yn cael ei bigo, mae hwnna'n arwydd o farn Duw yn y ffordd y creuwyd ni bod na deimlad o euogrwydd pan ni'n gwneud yn ddrwg. Mae Duw hefyd wedi delio neu ragluniaethau a theyrnasoedd sydd wedi teyrnasu trwy drais. Dyma chi drigaredd mewn barn. Mae pobl yn meddwl bod barn Duw yn beth erchill. Ond mae yna drigaredd yn barn. Rhaid cael barn. I ni'n gwybod hynny. Mae yna gwledydd yn yr Hen Testament fel Assyria a Babylon. Fe ddelir ar gwledydd yma. Ar y pryd, pobl yn meddwl, pa obaith sydd, ni fydd rhain byth yn diflannu a pheidio ni hanfoesoldeb a'i creulondeb. Ond fe dinistri'r hwy. Nid ydynt mwyach, fe bernir nhw. Ni'n gweld yma trigareddau Duw yn ei farn, yn ein gwared o'r fath ormes. Ond dywed yn yr adnod hon, fe fydd yna ddydd penodol yn dod. Mae yna ddigonedd o arwyddion o farn lle mae Duw yn delio cyn hynny ac yn rhoi arwyddion o bethau cyn hynny. A'r rhybuddion o farn. Ond beth mae'n sôn fan hyn bod yna ddydd penodol yn dod. Ar ddiwedd amser. Dydd pan bernir pob un ohonom. Y byddwn yn atebol am bob peth. Dyna beth y mae gair Duw yn dweud. Wrth gwrs, beth mae cymdeithas fodern yn dweud, yw mae hwnna'n hen ffasiwn. Dyn nhw ddim yn licio fe. Ond beth i ni yn clywed yn ôl gair Duw a doedd gan Paul, ddim cwilydd. Beth i ni yn gwybod, ni fydd unrhyw esgelistod yn y farn yma. Ni fydd diffyg paratoad i ddarganfod yr holl ffeithiau yn y farn yma. Onid yw yn rwystredig, fi'n siŵr bod yna sawl un. A pan ych chi'n clywed am bobl sydd wedi cael eu carcharu am oes a doedden nhw ddim yn euog, ond fod e'n siwtio'r bobl ar y pryd i gosbi rhywun, mae'n ofnadw, mae'n corddi chi. Bod yna fath lygredd o fewn y system, bod barnwr yn gallu cael ei lwgwr o brwyo a gallu carcharu rhywun am oes a ddim yn malio dim am y peth, ond ambell waith mae wedi digwydd yn fwriadol yn gamgymeriad oedd e, achos bod nhw ddim wedi wneud y gwaith ymchwil. Bod nhw ddim wedi chwilio mewn, ddim wedi siarad â pob tyst sydd ar gael. Bod nhw'n meddwl, wel, newn ni cael hwn drosodd yn gloi, achos bod yn handi yn wleidyddol i gael rhyw ddedfryd yn gyflym. Ac i ni'n gweld mae'r byd wedi cael ei redeg ar y fath beth, ond beth i ni yn gwybod am y farn sydd yn dod? Yn i'r farn, ni fydd yna esgelistod, fydd yna ddim diffyg paratoad, fydd yr holl ffeithiau yn barod, ni fydd methiant yn casglu'r dystiolaeth, fydd dim twyll na llwgwr o brwyo. Ac fe fydd y barnwr yma yn gwbl deg. A hefyd, beth i ni'n gwybod, fydd na ddim anhegwch. A mae hwnna'n gysur yn diwedd. Fydd neb yn cael ei farnu'n anheg. Ni fydd neb yn gallu dweud, ni roddodd y barnwr rybydd y byddwn yn atebol. Fydd hwnna ddim yn digwydd. Mae dyn modern, ond dyn nhw yn cwyno am y ddysgeidiaeth hon. Dyn nhw ddim yn hoffi meddwl am ddiw sydd yn cosbi, ambell waith. Lle mae'n siwtio nhw. Bod nhw'n gweiddi allan am farn deg a rhyw ddrwg weithredwr, ac ambell waith yn dweud fe ddyle hwnnw neu honno fynd i'r garchar am oes. Ond dydyn nhw ddim yn fodlon i ddiw farnu. Dyn nhw ddim yn fodlon da hwnna, ond maen nhw'n fodlon i ni farnu rhywun am gweddill i bywyd nhw yn y carchar. A dwi ddim yn siŵr sut maen nhw'n dod i'w penderfyniadau nhw. Mae yna tipyn bach o ragryth fyna'n does. Ond maen nhw ddigon hapus i weld rhywun yn mynd i'r carchar am 60 o flynyddoedd am wneud rhywbeth erchill ac yn sicr yn heiddi fel siŵr o fod. Ond pan mae Duw yn barnu, maen nhw'n dweud, mae hwn yn greulon, dyw hwn ddim yn iawn. Neu, falle, os oes na deyrnas yn gormesu yn yr oes sy'n ni'n byw ynddi, a mae yna ddigonedd o'r rheini, beth sy'n digwydd? Mae dyn yn dweud, mae rhaid i ni fynd i ryfel. Mae rhaid i ni ddinistrio'r wlad honno, ei harweinwyr a'i byddinoedd, achos maen nhw'n gormesu pobl. A dyn nhw ddim yn ymddwyn yn deg tuag at eu pobl. Maen nhw'n camdrin eu pobl. Ac felly maen nhw'n dweud, rhaid i ni fynd i ryfel yn erbyn y wlad honno. Ond, maen nhw'n teimlo, rhaid i ni farnu'r rheina, ond dyn nhw ddim yn cytuno bod gan Duw yr hawl i farnu'r byd. Dwi ddim yn deall o ble maen nhw'n cael eu syniadau nhw. Mae'r fath ragryth yma, dwi ddim yn gwneud unrhyw synwyr nag yw.
Dydyn nhw ddim eisiau barn pan mae'n sôn am Dduw, ond maen nhw'n fodlon barnu pobl sy'n gwneud y ddrwg. Maen nhw'n ddigon hapus i weld rhyw wlad sydd maen nhw ddim yn hoffi yn cael ei barnu, ond dydyn nhw ddim eisiau Duw i farnu. Maen nhw am fod yn Dduw a barnu pobl eraill, ond paid â di Duw a barnu neb. Dyna dyn. Ond be mae gair Duw yn dysgu ni yw hynny, hyn a wyddwm, fe fydd yna farn, ac fe fydd y farn yn gwbl deg, ac fe fydd yn gyfiawn, ac na fydd yna gamgymeriad. Na, mae hwnna'n gysur, ond diw e? I ni ddim fan hyn yn sôn am allan am waed, allan am ddial. I ni'n sôn am gyfiawnder fan hyn. Y mae Duw wedi rhoi ei gyfraith. Y mae Duw wedi rhoi y canllawiau. Mae Duw wedi rhoi y rhybuddion. Chi'n sôn am y newid cyflymder gyrru car nawr. Mae yna ddigonedd o'n nhw yma Nghaerdydd ers misoedd ar fisoedd, 20 milltir yr awr. Ac felly does neb yn gallu cwyno dyn nhw'n gwybod. I ni'n gwybod. Mae wedi bod yng Nghaerdydd ers amser hir, 20 milltir yr awr. Does ddim esgus dyn ni. Mae yn dweud 20 milltir yr awr. Ac felly os ni'n gorau fe gewn ni, ac mae'n anodd am wylloedd, i ni'n gallu gwneud ar gamgymeriad. Ond ni rai sy'n gwneud yn fwriadol, does dim esgus. Mae'r gwlad wedi dweud y cyfraith gwlad yw 20, a mae yna yn blwmp ac yn blaen pawb yn gallu weld. Ond felly hefyd gyda gair Duw, mae Duw yn deg, mae yn gyfiawn, mae wedi gwneud popeth yn iawn. O'r cychwyn fe ddywedodd edifarhewch, mae wedi dweud, paratowch. Mae yna farn yn dod, paratowch. Acta 17. Adnod 30 a 31. A Duw wedi esgeuluso amseroedd yr anwybodaeth hon, sydd yr awr hon yn gorchymyn i bob dyn ym mhob man edifarhau. A mae hwnna ddigon clir yn diwe. Oherwydd iddo osod diwrnod yn yr hwn y barna fe y byd mewn cyfiawnder. Trwy y gŵr a ordeiniodd fe, gan roddi ffydd i bawb, oherwydd darfod iddo ei gyfodi oddi wrth y meirw. Mae yna gymaint fyna sy'n amser ni'n fynd trwy fe gyd. Ond edrychwch ar y rhybydd, ar y diwedd, atgyfododd Crist, ac felly mae'n dweud y gwna i bawb ar ddiwedd amser. Fe eilw pob un i fod yn atebol, y mae Crist wedi ei osod i farnu. Fe fydd na ddydd, pan fyddwch chi hefyd yn atgyfodi, mae Iesu Grist wedi atgyfodi, fe fyddwch chi hefyd, ac mae na ddydd wedi osod y cewch i'ch barnu. Am ddydd. Y gwel y sawl a wrthoda gair Duw, y sawl a anwybydda yr efengil, yr rhai a ddefnyddiodd ei enw fel rheg, y sawl a wawdiodd crefydd. Dych chi roed wedi clywed hwn? Glywes i fe'n ddiweddar, drws nesaf. A'r person yn dweud wrtha i, dydw i ddim yn berson crefyddol. Ni'n clywed pobl yn dweud pan dwi eisiau gweld yr adeilad yma, dwi ddim yn berson crefyddol, ond dwi eisiau gweld yr adeilad. Am ddydd ofnadw fydd i'r rheini. Fyddan nhw'n cofio, dydw i ddim yn berson crefyddol. Am beth i ddweud. Does dim ots os ych chi'n grefyddol neu beidio. Dwna ddim yn opsiwn, dim ond y crefyddol fydd yn dod i ddydd y farn. Does dim byd yng Ngair Duw fyna. Mae'n dweud fe fydd pob un a anwyd yn dod ger bron Crist. Pob un crefyddol a'i ffeidio. Ac am ddydd ofnadw pan fydden nhw'n cofio dweud y geiriau yna. Dweud y geiriau tu fas i gapel sy'n cyhoeddi'r efengil. Dwi ddim yn grefyddol. Beth am yr rhai, fi'n credu ta wythnos diwetha, wnaethon ni edrych ar rhain, yr rhai oedd yn gwneud rhyfeddodau yn enw yr arglwydd, ac yn dweud arglwydd, wnaethon ni hyn a'r llall yn enw. Am ddydd iddyn nhw, fe fydd Crist yno, ac fe fydd e'n gwbl abol i farnu'n deg, gan iddo ddod i'r byd fel dyn. Mae e'n gwybod am ein gwendidau ni. Chi ddim yn gallu pwyntio bys at Gris a dweud, dwi ddim yn farn o'r deg. Dwi ddim yn gwybod beth mae fel i fod yn ddyn. Ydy mae fi oedd e'n ddyn. Mae e'n ddyn yn ein cynrychioli ni. Mae'n gwybod beth yw blinder. Mae'n gwybod beth yw eisiau bwyd. Mae'n gwybod beth yw syched. Mae'n gwybod yr hyn oll. Mae'n gwybod beth yw cael hoelen yn cael ei roed yn ei law.
A coronodd rhain am ei ben, mae'n gwybod y boen, mae'n gwybod y dioddef, mae'n gwybod y tristwch yn gweleffaith pechod, yn peri marwolaeth i'w gyfaill. Mae'n gwybod hyn, mae'n gwybod beth yw dyn, ac felly mae'n gallu barnu yn gwbl deg. Fe temtiwyd Iesu Grist. Mae'n gwybod beth mae fel i cael ei demtio. Ond y gwahaniaeth yw, ni bechodd yr Iesu. Ond hefyd fel barnwr, y mae'n holl wybodus, y mae'n holl alluog, y mae'n holl bresennol. Ac felly ni fydd yr un camgymeriad, ac fe fydd y cyfan aw na yn gwbl deg. Am achos llys, am ddydd y farn. Ni fydd na gamgymeriad, ond hefyd ni fydd neb yn gallu cwyno am anhegwch. Ni fydd neb yn gallu twyllo, ni fydd neb yn gallu talu, ni fydd neb yn gallu gobeithio fod na rhywun yn nghofio chwilio am y dystiolaeth. Fydd y cyfan yno yn gwbl glir. Wel, gyda chi ni symud ymlaen yn ail. Barnu Dirgeloedd Y Galon yn y dydd y barno diw Dirgeloedd dynion yn ôl efengeli trwy Iesu Grist. Nid yw hwn yn rhywbeth sydd yn gyfarwydd i ni wrth feddwl am gyfraith gwlad, am farnwyr mewn llysoedd, ni'n gwybod hynny. Mae'n delio â ffeithiau gweledol, ond ydyn nhw? Dyma yw problem gyda'n system ni. Mae'n anodd, achos mae rhaid i nhw'n gasglu'r holl wybodaeth, ac os yw yn farnwr teg a cyfreithwyr teg ac yn y blaen, ac yn gobeithio bod nhw'n gwneud beth yn onest, a llawer ohonyn nhw i gael yn does, ac yn gobeithio wneud i gorau glas, beth nhw ddim yn gwybod yw beth sydd yn y galon. Maen nhw dim ond yn gallu gweithio yn ôl y gweledol. Os gellir profi bod arwydd ar y lôn am gyflymder gyrru, neu os oedd ganddyn nhw lun camera, mae chi oedd yn gyrru ar y car ar y pryd, fe fydd na gos. Mae na ffaith. Chi ddim yn gallu osgoi'r peth. Ambell waith, mae'r lluniau cystal yno, mae'n gallu gweld chi yn ôl pob sôn. Yn gwenu neu yn siarad. A mae rhif y car yna. A chi sydd yn eog. Mae'r ffaith yna, mae'n weledol, mae pawb yn gwybod. Mae chi sydd yna. Neu os na un wedi marw o ganlyniad i ryw ddigwyddiad, dydyn maen nhw'n gallu edrych ar y gwaed, dydyn nhw. Neu dim un oed y gwaed, maen nhw'n gallu edrych ar ryw olion o'r croen, y DNA yma. A mae yna gysylltiad ganddyn nhw. Chi, mi roeddech chi yno ar y pryd. A maen nhw'n edrych ar yr amgylchiadau yn dydyn nhw, maen nhw'n edrych i weld os oedd gennych chi ryw gymhelliad i wneud, falle bod nhw wedi dweud rhywbeth hyll amdano chi yn y gwaith neu rhywbeth. A bod chi wedi colli tymer ac wedi cael cweryl, ac yna'n sydyn iawn mae rhywbeth wedi digwydd. Maen nhw'n edrych, a mae prawf bod chi yna ar y pryd, bod chi wedi wneud y drwy gweithred yma. A mae hwnna, mae'n anodd iawn dadle, maen nhw'n gallu cael yn anghywir, ond dyna'r unig beth, dyw'r barnwr a dyw'r heddlu a'r pobl yma sydd yn ymchwilio'r peth, dyn nhw ddim yn gallu edrych i'r galon a dweud, ai ti nath ac dwi'n gwybod mai ti nath achos ti newydd cyfaddef yn dy galon. Dydy'r barnwr, dydy'r heddlu ddim yn gallu gweld y galon. Maen nhw dim ond yn mynd yn ôl y ffeithiau. Dy'r hyn sydd yn sicr am yr arglwydd Iesu Grist, mor wahanol. Lle nad yw'r barnwr dearol yn gallu gweld ei meddyliau na deall yn cymhelliad, mae'r arglwydd Iesu Grist yn gallu gweld rheini. Mae e'n gallu barnu nid yn unig yn ôl yr hyn a wnaethom, neu yr hyn a ddywedom. Mae e'n barnu yn ôl yr cyfrinachau sydd yn ein calonau ni. Yr hyn sydd yn y galon sydd yn arwain at ein geiriau yn gweithredoedd. Mae hwnna lot fwy dwys na'r hyn mae'r heddlu a'r llysoedd yn gallu wneud. Yn y dydd hwnnw fe ddatguddir y cyfan, neu fwy fe gyhoeddir y cyfan. Mae hwnna'n ofnadw yn dweud. Mae hwnna'n erchyll o beth. Fe fydd pob un gweithred yn cael ei gyhoeddi a'i farnu. Dyna be mae gair Duw yn dysgu ni.
Wrth gwrs, dyw dyn modern ddim yn licio hwn, achos mae'n mynd i farnu fi. Ond os dim ots gyda fe bod gwlad yn barnu gwlad arall ac yn concro nhw, sdim ots am hwnna. Sdim ots os oes rhywun arall yn mynd i garchar am oes, sdim ots am hwnna. Ond dyn nhw ddim yn licio meddwl bydda nhw rhyw ddiwrnod yn sefyll ger bron Duw y Creawdwr ac fe fydd e'n gwbl deg. Mae e wedi roed y canllawiau, mae wedi roed yr efengil i ni, mae wedi roed y disgwyliadau i ni, mae wedi dweud sut allan ni ddod at Grist, a fyddwn ni'n sefyll na ger bron y barnwr ac agorir y cyfan, ac fe fydd bob gweithred ddrwg yn cael ei gyhoeddi. Ond ynghlwm ar gweithred ddrwg fydd y gweithredoedd da, ac fydd y gweithredoedd da yn cael ei barnu. Nawr wrth gwrs mae Duw yn deg, ac os na rhywbeth wedi cael ei wneud yn dda, mae pobl yn gallu gwneud gweithredoedd da am y resymau da, cywir. Ond i ni hefyd yn gwybod yn dydyn ni. Ac mae Duw yn gwybod hynny. Ond mae Duw hefyd yn gwybod bod ein gweithredoedd gorau ni, ond nid ydyn fel bratiau bydron. Efallai rhyw weithred elusennol, neu rhyw help i gymdeithas. Ond fe fydd Duw y barnwr, fydd Crist yno yn dweud, fe weles I dirgeloedd y galon. A do, fe wneithoch I helpu'r elusen. Ac efallai mi roedd e o lot o les iddynt. Ond roedd chi yn ei wneud clod I chi eich hun. Roedd chi eisiau cael y clod. Roedd chi am elwa o'ch elusen chi. Dwi'n gwybod, mae Duw y barnwr yn dweud. Fe fydd Crist yn dweud, dwi'n gallu gweld dirgeloedd eich calonau chi. Dwi'n gwybod y cyfrinachau sydd yn eich calon. Dwi'n gwybod pam I chi wedi wneud y weithred dda hyd yn oed. Chi wedi wneud y weithred dda, nid clod I Dduw, ond chi wedi wneud clod I chi. Mae dyna oedd yn gyrru chi, yn eich cymhellu chi, yn symbolu chi. Ambell waith, efallai, y gwelir, mae'r cymhelliad oedd I wneud drwg hyd yn oed. Bod na rhyw weithred o ddaioni mwyn I chi frifo rhywun. Mae hwnna wedi digwydd, a fi Duw yn gwybod. Neb arall yn gwybod hyn. Falle bod chi wedi dweud rhywbeth. Chi am I bawb feddwl bod e'n beth da, cariadus, edrychwch arno fi llawn gras. Ond tu ôl y peth, oedd chi dim ond am I bobl glywed am rhywbeth arall, am rhywun arall fydda'n neud niwed iddyn nhw. A fydd y pethau yma'n cael ei datguddio yn ni ddyfarn. Y creulondeb oedd tu nôl rhyw eiriau caredig. Y casineb a'r atgasedd oedd tu nôl rhyw eiriau llawn gras I ymddangosiad y lygad. Ond fydd Crist yn gwybod beth oedd yn y galon. Falle ymdrechir I ymddangos yn ddiwiol. Ond yr hyn oedd tu ôl i'r diwioldeb yma, oedd y deheuad I elwa'n bersonol. Falle gael yr bleidlais bod chi'n cael rhyw swydd. O, dwi eisiau ymddangos yn ddiwiol, dwi eisiau ymddangos yn llawn sel, dwi eisiau ymddangos yn llawn brwdfrydedd. Dwi am I bobl weld pa mor dda dwi, ac efallai hyn oll mwyn I bobl I weld, mwyn dyrchafu fi. O, yn y dydd hwnnw fe fydd na ddatguddiad o'r cyfan. Fe welir pob un chwant, pob chwant cuddiedig, fe datguddir, fe gyhoeddir y cyfan. Fe pob deheuad sydd yn anghywir, pob cenfigen. Mor aml yr ydym yn llwyddo cuddio'r cenfigen. Efallai ambell dro bod na rhyw hanner frawddeg yn dod allan, llithro allan ac yn datgelu'r ffaith bod ni'n genfigenus. Ond ni'n mor dda'n cuddio fe, dydyn ni. Ond fe datguddir y cyfan. Datguddir hyn oll ger bron pob un, yn ôl gair Duw yn I ddyfarn. Ac yn wahanol I farnwyr daearol, fe fydd Iesu Grist yn barnu'n deg, yn drylwyr ac yn gyfiawn. Ac mae ganddo'r darlun cyflawn. Ac fe ddywed yn ei air, mae'n pwrpas ar y ddeiar yw I ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. A dyna'r llinyn mesur. Dyna sut fydd mesur cyfan. Dyna sut fydd Crist yn barnu. Gogoneddu Duw. Ac os ni'n dod yn fyr o'i ogonion, fe fyddwn ni'n atebol. Dyna be mae Duw wedi dweud.
Ond am drigaredd ei fod yn ein rhybuddio ni. Dyma yw trigaredd, dyma yw'r Efengyl. A mae Iesu Grist wedi rhybuddio ni. Mae wedi dweud wrtho ni. Mae wedi dweud wrtho ni sut allan ni osgoi'r farn. Ond ydyw yn gysur o'r mwyaf i'r Cristion fe fydd pob staen a wna pechod wedi olchi yng ngwaed Crist. Am gysur gwybod y byddwn ni wedi'n gwisgo yn ei gyfiawnder ef. Dyma'r llawenydd, dyma'r Cristion yn ei gael. Pan ni'n darllen Spurgeon am yr adnod yma, roedd yn ganol y disgrifiad o'r farn a'r cyhoeddi'r erchylltra yma a chwant y galon. Fe ddwedodd e, mae bron iawn fel bethau mynd ar drywydd arall yn stopio mynd i donu, a mae'n dweud hyn, mae angen i ni clodfori Duw, na fydd hyn yn farn arno ni, gan fod Iesu Grist wedi maddau'r cyfan. Chi'n gallu gweld yr ryddhad. Yr ryddhad na fydd barn ar y Cristion yn y fath ffordd. Wrth gwrs, ni'n gwybod fe fydd Cristion yn y tebol. Na fe fydd na geryddi a gwobrau i'r Cristion. Ond nid y farn fydd e. Achos yn y farn yma Iesu Grist wedi golchi pob pechod i ffwrdd. Wedi golchi bob staen i ffwrdd. Y mae wedi orchuddio chyfiawnder Crist. Mae perffeithrwydd Crist yn gorchuddio'r Cristion. Ac felly does dim angen i'r Cristion ofni dydd y farn. Mae dal yn codi dychryn arnoch chi. Mae dal yn beth anferth. Ond i'r Cristion mae'n gwybod y mae enaid yn saff yng Nghrist. Gorchuddir ni'n llwyr. I ni'n gwybod fod ganddo ni un fydd yn eiriol trostom. Un sydd wedi byw y bywyd yn ein lle ni. Un sydd wedi plesio'r tad. Un sydd wedi gosbi yn ein lle. Ond mae dal yn ofnadw wrth feddwl y bydd na ddydd i'r sawl sydd heb droi at Grist. Dyma'r erchylltra. Mae'n achosi llawenydd i ni, ond mae dal yn rhywbeth difrifol iawn ond diwedd. Mae dal yn rhywbeth i ni ofyn, ydw i'n pwyso'r Grist? Ydy gyfiawnder ef yng nghorchuddio ni'n llwyr? Ydy waed e wedi fy ngolchi? Dyna beth i ni am gwybod, oes arwyddion fy mod i wedi edifarhau. Ac i ni'n gorfod chwilio'r galon am beth da i wneud, ond i ni'n ymddiried yng Nghrist. Ond i'r digred, mae'r tegwch yna, mae'na gyfiawnder yma. Mae popeth yn ei le fe fydd Crist yn barnu pob peth dirgel. Pob peth cudd. Wel, yn drydydd i orffen. Mae barnu yn rhan o'r Efengyl. Byddwch chi ddim yn meddwl hynny na fyddwch. Yn yr oes hon. Adnod 16 eto, yn y dydd y barno Duw ddirgeloedd dynion yn ôl fy Efengyl i trwy Iesu Grist. Nid oedd Paul am gadw un rhan o'r Efengyl yn ôl, achos os fydda fe'n wneud hynny, fydda fe ddim yn Efengyl. Does dim hawl gan Paul i gadw un rhan dyw e ddim yn hoffi nôl. Does dim hawl gan un pregethwr i ddewis peidio sôn am un agwedd achos ni ddim yn gyffyrddus dy fe, neu ni'n anghytuno dy fe. Rhaid i ni cymryd gair Duw yn ei chyfanrwydd. Nid oedd Paul am addasu rhannau o'r Efengyl chwaith. Mae'r oes hon yn arbenigwyr ar addasu gair Duw. Ond mae Paul yn cyhoeddi'r cyfan ac fe ddywed yma fod barn yn rhan hanfodol o'r Efengyl. Yn y dydd y barno Duw ddirgeloedd dynion yn ôl fy Efengyl i. Mae e'n barnu yn ôl fy Efengyl i. Mae e'n dweud mae e'n ôl yr Efengyl. Fe fydd e'n barnu. Rhybuddio yn erbyn y sawl a geisiau newid yr Efengyl. Galatiaid 1:9, megis yr rhagddywedasom. Felly yr ydwyf yr awr hon drachefn yn dywedyd. Os Efengyla neb i chwi amgen na'r hyn a dderbyniasoch bydded anathema. Dyna sêl Paul i chi. O le mae'r sêl yna di mynd, dwi ddim yn gwybod. Sdim ots heddi os oes rhywun yn pregeth. Cyn bellai bod y gair Iesu Grist yn dod mewn i ryw ran o'r oedfa, a falle ryw sôn am y groes, neu rhywbeth neu gilydd, a bod pawb yn gyffyrddus yna, mae popeth yn iawn. Ond nid yr Efengyl yw hwnna. Maen nhw wedi gadael pentwr allan. Ond nid felly Paul, ac mae e'n dweud bydded anathema ar rheina. Dyna i chi, yr rhai sydd ddim yn pregethu'r Efengyl yn ei chyfanrwydd. Bydded anathema.
Sawl efengyl gwahanol sydd wedi chyhoeddi yma yn ein gwlad fach ni. Gwlad sydd wedi profi mwy o ddiwygiadau nag unrhyw wlad arall yn y byd ers cyfnod Israel. Tybiwn ni fod bob ffurf o efengyl wedi cael ei chyhoeddi yn ein gwlad fach ni. Heb sôn am wledydd y byd, mae'n ddigon i ni boeni am Gymru. Sawl addasiad sydd wedi bod i'r efengyl o beth yw Cristion. Sawl cyfieithiad o'r Beibl sydd wedi bod ar draws y byd lle newidir ystyr y gwreiddiol gan y meddyliant mae hen ffasiwn oedd y gred honno ac felly newidir i feddwl rhywbeth gwahanol erbyn heddi. Sawl un sydd wedi bod. Sawl cyfieithiad sydd wedi dod a lefel gair Duw lawr, reit lawr i'r iselderau. I rywle sydd yn siwtio y dyn modern. Dydyn ni ddim yn credu hwnna mwyach. Ac felly mas a fe. Sawl un sydd wedi tynnu allan unrhyw gyfeiriad am farn. Maen nhw'n dweud Duw cariad yw. Ac felly nid oes lle ganddynt i Dduw sydd yn flin ac yn llawn digofaint. Maen nhw'n meddwl dyw hwnna ddim yn siwtio Duw cariad yw. Mae'n amlwg dyn nhw ddim yn gwybod beth yw ystyr Duw cariad yw. Dyn nhw ddim yn gwybod sut un yw Duw. I fod yn Dduw sydd ddim yn barnu pechod. Byddwn ni'n gallu disgrifio hwnnw fel Duw cariadus. Byddwn erchill. I ganiatáu bechod fynd heb gosb. Mae'r wlad yn wedi mynd yn gwbl ddryslyd. Mae'r eglwysi wedi mynd yn gwbl ddryslyd. A maen nhw wedi addasu'r efengyl. Ar hyn a welwn yma, am drigaredd sydd yn y ddysgeidiaeth yma o'n blaen ni o farn, yr ydych heddiw yn cael eich rybuddio. Am ras, dyma yw cariad Duw, bod yn dweud bod barn yn dod, ond dwi'n dweud wrthoch chi. Am ymystyniad allan o'i fraich a chibol, mae'r arglwydd yn dweud wrthoch chi, os na ddewch chi at Grist, os na fyddwch chi'n edifarhau o'ch pechod, os na ddowch chi'n waglaw at Grist, at droed y groes, yna fe fyddwch ar ben eich hun yn sefyll o flaen eich creawdwr. Ac fe fydd yn eich barnu ac yn barnu'r cyfan. Fe fydd pob un cymhelliad cuddiedig yn y galon. Nad oedd yn gogoneddu Duw, fe ddaw cosb, a hynny hyd tragwyddoldeb. Dyna be mae gair Duw yn dweud wrthyn ni. Ond am drigaredd, yr ydych chi wedi clywed y rhybydd. Yr ydych chi wedi clywed am ras Duw, ac am ras, eich holl gamweddau, bod mae ddeiant ar gael. Dyna beth mae Iesu Grist yn dweud. Fod modd cael eich golchi yn ei waed, bod a ddewid na fydd yn troi yr un enaid i ffwrdd sydd yn dod ato yn waglaw. Dyna beth yw'r efengyl. Dyna beth yw, pan ni'n sôn am far, mae'n dweud wrthoch chi am far, mae'n dweud wrthoch chi sut i osgoi. Bob tro chi'n clywed neges am farn. Neges o drigaredd ac o gariad yw e. Achos beth mae'n dweud yw, dwi'n rhybuddio chi. Mae barn yn dod. Fe fyddwch chi'n atebol, ac fe fydd yr atebolrwydd yn treulio tragwyddoldeb. Ond mae modd dod at Grist, a mae modd derbyn y maddeiant a'r golchiad. Fe fydd yn golchi pob staen i ffordd. A fyddwch chi'n eiddo i Grist, a fydd e'n eiriol trostoch chi. A fydd yn eich galw chi adre i'r nefoedd. Fydd yn eiddo, byddwch chi gyda fe hyd tragwyddoldeb. Dyna'r addewid, dyna'r rhybydd, ond dyna'r gobaith sydd yn yr efengyl. Felly'r her yw hyn. Mae Iesu Grist yn mynd i farnu. Mae e'n mynd i farnu Dirgeloedd y Galon. Ac mae hwn yn sicr yn rhan o'r efengyl. Mae e yn rhan blaenllaw o'r efengyl. Ond hefyd bod modd osgoi trwy ddod at yr un fydd yn barnu a trwy gyffesu eich pechod ac edifarhau a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth ddod at y groes fe fydd yr ysbryd yn rhoi rhodd i chi o ffydd, y gallu i gredu ac i ymddiried y fydd hwn fydd yn barnu. Yn lle barnu fydd yn eiriol drostoch chi.
a fydd yn dweud eich bod yn eiddo iddo. Yn y dydd, y Barnu Dirgelion Y Galon, yn ôl fy efengil i, trwy Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr holl efengil. I ni yn diolch am rybuddion yr efengil, ac am ras yr efengil, ac am drigaredd yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn gweddio bydde ti'n agor llygaid y deillion, iddynt weld eu hangen am Grist, ac o Dduw, bydde ti'n ei tywys nhw droed y groes. Tyrd gweithio yn rymus yn ein plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ganu emynydd 524, pechadur wyf o arglwydd sy'n curo wrth y ddor. Erioed mae dy drigaredd ddiddiwedd i mi'n stor. 524 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth